Tunin jong golui thusim khat, Sakhi Malte thusim ana ngaikhom utin. Hiche thusim hi ajakha jong i um maithei u, ajakha lou la jong i um maithei u. Hijeh chun ana ngaikhom cheh utin, imadang seilouvin thusim chu ana panpei taute. Masang laiyin Sajang kiti kho khat na naochaga genthei tah khat ana umin, ama chu Chonsing akitin ahi. Aneo laiya anu le apa ana umlou ahitah jeh in, genthei tah in ahung khanglen in, chule nulou palou ahijeh in, agol apai ho neh le chah umchan, athangse duchan, mitlhi lhalhan ana ve jin ahi. Ahung gol lhan phat in ana vahdoh tia konin in tumsonna aneitai. Achangchen ahitah jeh chun changsuh, tikhei chule thingphoh ima jouse aman akibol in, nopsahna mudih louvin ana incheng in ahi. Hinlah, athu thua chontheina anei jeh chun, tilsang chun lung-ol jepna vang aneitan ahi. Kum ni kum thum achanga achen jou phat in Sajang gam sunga vadung lenpang khat hi louvin ana vahtan ahile, hiche tuina a chengte chun aveuvin ahile, lungsetna nasatah ahin neitauvin ahi. Chujouvin tuina te chu akihouvin ahile, achanu u Kimpha chu solpeh dingin kiphatsahna aneitauvin ahi. Achanu u chu iti sol ding ham ti thu aseijun ahile, Chonsing thangkam a sakhin ga-oh le phante akiti tauvin ahi. Sakhi pumlhingin oh le Chonsing in a insah a, a inlhang akhop a, aneh jou diu ahitan. Amal kivin ga-oh le pei ding la ma intin, poh ding la ma intin, alungdon manin a inting janga moh khei jintin, hitante, chule Chonsing umlou phat teng Kimpha chu mihem sol ji henlang, tui le thing chule bu le me Chonsing ding chun honpeh henlang, insunga numei khat toh ding dol atoh jou tengle, sakhi mal chun kikhaidoh kit ji henlang hile phante akiti tauvin ahi. Hichea chun Chonsing in matdohna aneija ji dinga adei jongle kicheng mei lhon tante ati tauvin ahi. Chuin tuina te akipatsah bang chun Chonsing thanga achanu Kimpha chu sakhi mal in aga-oh tan ahi. Chonsing in athangkam agaven ahile, sakhi mal khat ana oh tan, poh ding la adatmon, pei ding la adatmon, nilhah in poh meimei ding hitante tin in lama ahin kipoh tan ahi. Mi kou ding la agel thei pon, kou lou ding la phamo asan, ajonan a intinga akhai tan ahi. Jingkhu ahung vah phat in Chonsing in abuchun akichun in lou lama ache tan ahi. Chonsing apot pot in sakhi mal kikhai chu nungah hoitah ahung kisoh in, chule ni le pon asop ngimsel in tui le thing Chonsing ding chun apoh kholpeh in, chule bu le me tuitah ahon chai phat in sakhi mal maman intinga Kimpha chu akikhaidoh kit tan ahi. Phat chomkhat jouvin Chonsing louva konin ahung kile tan. Insung avet le nidang a a in abang tapon. Tapsa avet le bu le me tuitah hominsa amu tan. Tui avet le tui jong ana dimset kit tan ahi. Thing jong chu aven ahile phatechan ana kiten amu tan. Chule aponsil adil chen avet le kisop thingsel a phatecha kilhep tuma ponpha thingsel a phat kiphapi chu amu phat in, tunia khomite eilungset khat in hitia hi eina bolpeh hinte atin kipah tah in bu ane tan ahi. Ana neh jou phat in tunia insunga hitia eina bolpeh chu koi ham kipa thu kasei leng phante ti angaiton. Khomite abancha adoh le koimachan keima kahi ti amu lou phat in lungdong le kipanan adim tan ahi. Ajingin Chonsing louva che kit in, in ahung lhun phat in angeima bang chun aum kit tan, kipa le lunggim pumin bu ane tan ahi. Hinlah khosung mi khat in vang abol mong mong hi dingin ginmona anei tan ahi. Mi adong kit in amu jou dih tapon ahi. Chonsing in kidang tah thilsoh umchan chu ahetdoh jou lou phat chun, matdohna dingin thilgon anei tan ahi. Ajingin aman jong nidang a vaikon ngei bangin akondoh lhem kit tan. Ama jong vaikon beh akisan, khomol agei phat in, atuhsan vaikon ho umsan athon. Guhthim chan ahung kile kit in, khonjeh a akiselin avelhi tan ahi. Chonsing chu louva che mang tai ti ahet phat in, Sakhimal chu nungah hoitah ahung kisoh in, Chonsing insung chu ahin theh ngim pan tan ahi. Chonsing in aven ahile hoi asa jing tan, olchan agemin, phulou helouvin kot ahongin, aman tan ahile, nungah nu chun, "Neilhan, neilhan," ati vangin, Chonsing in, "Lha ponge," atin nungah nu chu amin le achenna mun adong tan ahi. Nungah nu chun adonbut in, "Kamin Kimpha ahin, kachenna mun chu lou koma tuina te kahiuve," ati tan ahi. Hichun Chonsing in, "Kimpha, neilungset le kasei ngaijin," atin ahile angaitai. "Kimpha, keima hi kaneo laijin, kanu le kapan eina thisan tan, genthei tah a hung misoh kahin. Tun jong genthei tah a inchenga, keija ti ding sopi koimacha u le nao neilou beh kahin. Neilungset inlang neikichenpi maitan, tia kahung tao ahi," ati. Kimphan adonbut in, "Chutia neideija, neingailut mong le kadapoi, hinlah khonung le paonam kamnom nahin lha le vang, hiche ni le chun in lama kakile jing ding ahi," ati. Chonsing in, "Nasei jouse kanom e," atin akicheng lhon tai. Phat chomkhat jouvin Chonsing in ajinu Kimpha koma, "Na in lam uva che hite," atin. Ahile Kimpha jong anomin, "Aphai, che ding nati le jing le che jing hite. Hinlah iche teng kapan, 'Tupa, insunga nadei kilah inlang kipoh jingin,' ati teng, kageng gel uva patheh ap hi khat um intin, hichu kadeipi ne tia nalah jing ding ahije," tin aseipeh tan ahi. Jingkhu ahung vah tan, Chonsing le Kimpha apate in lam jonin ache lhon tan ahi. Alouna twipi nah chu aphah lhon phat in, lidum jeju khat panga ading lhon tan ahile, Chonsing in, "Hoilam ba hitam nachenna in chu?" atile, Kimphan, "Chunga vakolpi khu gaven," atin, twi lah a chun achoptutpi tan ahile, Kimpha sopite le anu le apan kipah tah in alem un, vohcha athapeh un, ni gup ani chong lhon tan ahi. Ani sagi chan in Chonsing in, "Hepu, keini jong kasot behseh lhon tan, che kit lhon tange," atile Kimpha apa chun, "Aphai, chutia che kit ding nahi lhon tale, ka insunga nadei penpen khat kilah inlang kipoh lhon tan," atile, Chonsing in a inneipi thuhil bang chun apute gengel a pat hi ap khip khe chu alan, "Hepu, hiche hi keitoh kilom mo ponte," atin akilah tai. Chuphat in apu chun, "Tupa, thilpha adang hijat uma, chule sum le sel hijat pi uma, chupen tah chu iding nati ham?" tia asei vangin Chonsing in, "Hepa, hiche bou hi kadei je," atin ahin kipoh lhon tan ahi. Hinlah, hiche pat hi chu Chonsing in amanchah ji ahepon ahi. Ajeh chu, a inneipi Kimpha chun hiche pat hi man ji chu ajipan hile, michaga ahi jeh in chonvalna hin nei khante tia aseipeh lou lai ahi. Hiche pat hi chu tulai eiho pat hi banga kimang ahipon. Pat hi chu idei dei isei ja ahile um jing thei ahi. Hijeh chun Kimphan a inneipu a imut phat in, jan in apotdoh in adei angai ho jouse aseijin ahe pan tan ahi. Amasan, insang khat chunga vaihom haosate hiuvinge tin pat hi chu ahe le ahi lhon tai. Chuin, in loupi tah khat sunga chengte nupa hi lhon inge atile ahi kit lhon tai. Chujouvin sum le sel, chang le min haotah te nupa hi lhon inge atia apat hi lhon chu ahe kit le ahi kit lhon tan. Chuin insunga a alut in abukim tai tin ajipa koma thipbeh chan agalum kit tai. Jingkhu ahung vah tan ahile, in thupi tah, lupna thupi tah chunga luma ana hi lhon tai. Chuphat in Chonsing jong lungdong tah in athouvin, pama agava doh le akhu aveng ana kije tentun jing tan, in vel avet le sel le gancha ho ahai thut thut jing tauvin ahi. Chun Chonsing in, hoilai ja ka um kha hitam, tin lungngaito pumin ajinu dongin, adongin insunga alut tan ahi. Chuin ajinu adoh le, kho le veng namu jouse le gancha chule in thupi sunga i um thei hi pat hi ka thumsah chun abol doh ahi. Chule gam le go, kho le veng hi nangma kho chaga ho ahiuvin, sum le sel, nei le gou ho jouse hi eini ahitai, tia Kimphan ajipa Chonsing aseipeh jou jouvin, akho chaga pasal hon jatah in, Inpipu, tin ahung kihoulimpi uvin, abang loi khat in ju chep ding le sa neh khom dingin ahung kou pan tauvin ahi. Hinlah ajinun ijakai ana hilsa ahi jeh chun, haosa ahina chu tahsan man louvin, akou ho nung chu ajui pan tan ahi. Kum khat alhin masang sen, kiphalam tah in agamsung vai apon ahi. Agenthei lai nikho ageldoh in, chaga le genthei kahin toh a Pathen loupina le lalna nopsahna eipe hi kapa chule kasopite toh mangkhom a hileng, tia angaito kom le alhi asoh ji tan ahi. Chonsing le Kimpha hin chapa khat ahin nei lhon tan, amin Tolboi asah lhon in, ama jong haosapu bong bong in akingaiton akhosa tan ahi. Kei banga haosa len le nomsa ding umpoi, tin kholai ju nen bou ahung mah thah pan tan ahi. Nei le gou, kakho kaveng in ja lhasam ham, tin in lam lou lam hephalou khop in ahung um pan tan ahi. Akho chagate koma ju hon uvin chang ija lhasam ham, atin akho mipi ho in a chang apoh khop in agapohsah jin, ju in ahonsah in, in le lou adon tapoi. Aval behseh phat in, a inneipin achapa asol in, napha gakouvin, hung hen lang bu beh hung kineh hen, agatisah in ahile, ana kineh lhon tang. Keima kama naneh lhon ham, tin asen toh athon achapa anung sol kit tan ahi. Chujouvin ni sagi anga kit lhon in, ahung dihlou phat in a inneipin jong achapa asol kit in, napa henga kanun hungin ati gatin tia agakousah kit le, Chonsing in achapa jah a, numei thu akila poi, aum nom lou le a in lama ana kiche kit tahen, tin achapa athulhah kit tan ahi. Achapa ahung phat in Kimphan, napan ipi asei jem, tia adoh le achapan, henu, kapan numei thu kala poi, nanu chu aum nom lou le in lama ana kiche tahen, ati e, tia thu alhut phat chun, Kimpha alunghang behseh jingin achapa koma, tahbeh a napan tia chu asei mong mong ham, ati le achapan, hinge henu, kapan asei mong e, ati tan ahi. Chuphat in Kimpha chu lhasetah in alhi along tan ahile achapan, anu chu che tahbeh ding hitante, atin, henu, che hih beh in, nei dalha lou jen in, tin akap tan ahi. Chuphat in Kimphan alhi akitheh in, boi kap hih in, ibola nang kadalhah ding ham, kei kache le nang jong napute in lama kapui ding nahi. Hinlah napa hi ni sagi nga beh kit hitin, chua ahung kile dihlou hel le dalha tahite, atin anu chu alhon in akilhamon lhon tai. Chuin achapan jong, henu, nache le kei jong nei dalha hih beh in, kapute in a chun eini cheng hite, eini kivah jing hite, atin ahi. Chuin anun, iba em boi, atin, Chonsing gam le go chule achapa aven agenthei lai nikho agelpeh le alhi alongin, boipu, napa hi khatvei hung genthei kit tei ding ahi, atin, jalkhun a anu chu alhon in jan khovah in imu thei louvin akap khovah lhon tan ahi. Ahin jingkho ahung vah phat in achan anu, anun acha akipom in kinem le lungmong tah in bu akihon lhon in, Hitichun apa chu ni sagi sunga hung tei dingin kinem tah in angah pha kit lhon tan ahi. Tolboi te nucha kinepna bangin Tolboi pa chu ni sagi sungin ahung kile kit dih tapon ahi. Khosunga jukham in ama thah den in, juphola nungah ho phei akikhap in, noplam dalam hilouvin aji acha um umna jing jong ahe pha tapoi. Chuphat in Kimphan achapa Tolboi koma, Boipu, igel lhon bang le ikinep lhon bangin la napa ahung dih tapon. Hijongle lungset aum behseh in khatvei gakou patep mong mong in, chua ahung dih lou le ilo ding ham, isei banga idalhah ding ahitante, atin ahi. Chuin Tolboi chu anun asei bangin apa kouvin kapum in lhi akitheh in, Hepa, tua vang ahung lou le kanu a in che mong mong ding ahitai, agati le apan ahin sen in, Keiman Tolboi la kahepon, Kimpha la kahepoi. Chuche nanu Sakhimal chu asuhsuhna ana kisuh tahen, tin achapa ahin lesol kit tan ahi. Tolboi jong anu koma lhilong pumin agalhungin anu amu phat in anu senan akinei jin, hakan akap in imacha seithei louvin aum tan ahile, anun alhem bin adoh le Tolboi jong apa thusei abonchan aseipeh tai. Chuin Kimphan, Kanao, iba ilo ding ham, napote in lama che ding ngaito tahite, atin. Apat heh chu agaladoh tan ahi. Pat heh aladoh a, alunggot bol ding athi phat in khonunga ajipa umchan ding le khankho ding agel le akap den tan ahi. Hichun achapan, Henu, kap hih in, hiche jukham ho din lungkham po hite, tin anu alhem bi tai. Tolboi te nucha lungdei hatna chu imacha phatchomna aum tapon ahi. Hichun Tolboi nun, Ven Boipu, tunia hi napa idalhah ding ahitai. Hungin naponge, atin achapa chu akipoh in, apat heh chu heh pan ding agot tai. Hichun achapan aven, Henu, ipi nabol got ham, che jing hite, atile, Napa gakou vinge, chuteng hiche iche teitei ding ahitai, atin pat heh chu aheh in, Chonsing kho le veng, nei le go jouse mang tahen, atile, apet tah chun akho aveng chule in chujatpi chule anei agou gancha ho jouse jong abeihel soh tan ahi. Chonsing kho le veng aman phat chun phalou helouvin ahung khangdoh tan ahi. Nungah phei kikhap ma kingaito pa chun thingbong khat ana kikhop in, Katei, ahitapoi, tin a in lam ahin ledel le Tolboi le anu chun van lama patkong pat heh chu aheh lhon in akikhut akiho tho lhon tan. A in neipi chaogin bou aja tan ahi. Iti kah a akah a, a-op chuma apen vangin Kimphan ajahpeh tapon ahi. Tolboi te nucha vang chu tohlouna mun, nopsahna mun, apute in chu alhung lhon in, Chonsing umna lam himhim ahe pha lhon tapon ahi. Chua pat chun Chonsing genthei tah in aphohboh noi mama a acheng kit tai. Chuin Chonsing jong tuinah te koma agaka vangin aphachom tapon. Hinlah tuinah ten thingbong khat ahin peuvin, Hiche hi toh nakicheng tan, atiuvin, Chonsing chu a in lama akilesah tauvin ahi. Chuin Chonsing in hiche thingbong chu janin alupin ahile tehsepi khat ahung soh in, hiche tehsepi chutoh akichengin genthei tah in hinkho amangin ana thi tan ahi. Tunia dia golui thusim, Sakhimal te thusim chungchang ihin seinau hichan chun akichai tan. Thusim a ipi imudoh uvem, ga nung ven ute. Ven, hinkho hi ihinkho uva ahung genthei a, ahung haodoh aumin, ahung hao a, ahaosahpa, asempa geldoh louva, kilehsah hamhoi tho bol a, abol jouva Pathen lunghanna chu a, anei agou kim tultul a, genthei tah a um jong mi tampi aum tan ahi. Hijeh chun kahao nai, kabol thei nai ti manin, kilehsah hamhoi tho, mi douma ding bol vang phalou hel ahi. Hijeh chun lal ngailou, lal anai kiti ahi. Tunia din thusim hichan chu hitan, akiseina sunga seikhel, seival hamkha le kingaidam ute.